oògùn fún ẹni tó ń jẹun lójú oorun tó ń forí kókó aláǹtakùn tọ́rìnrìn rìn mọ́lẹ̀ tó ní ìbálòpọ̀ látojú oorun ọ̀nà àbáyọ oògùn ẹni mo fẹ́ kọ èyí. Oògùn fún ẹni tí inú rírun tínú ń dùn inú rírun èyíkéyìí nínú inú rírun oògùn ẹ̀ méjèèjì mo fẹ́ kọ́ wa. Oògùn fún ẹni tó ń jẹun lójú oorun tó ń forí kókó aláǹtakùn tó ní ìbálòpọ̀ ojú oorun tó ń lálàkàlà tọ́nà ẹ̀ block gbìyànjú kó gẹ́ẹ̀tì ẹja aborí gbígbẹ ẹyọ kan jù sínú odó àbínú bìkan. Wá ewé ẹ̀yìn olùbíso owó tútù kó lé lórí. Wá ewé àti egbò igi làpálàpá funfun ewé làpálàpá funfun àti rúùtù ẹ̀ játrófà kó lé lórí. Wá gun tó kúnná dáadáa tó bá ti gun pò ní ọṣẹ tó bá ti pò lọ́ṣẹ gbèsègbè kan ó máa fọṣẹ yẹn wẹ̀ ní lẹ́ni time tó bá wù ẹ́. Ẹ jẹ́ ká sáré polówó kẹ́ lè gbọ́ ti inú rúnrún náà kó dẹ̀ fi fídíò ìránṣẹ́ síwájú kó tó ṣiṣẹ́ yìí nǹkan tó bá lágbára fi sákàǹtì àwọn ọmọ aláìní àkáǹtì nọ́mbà ní fáwọn ọmọ aláìní 0123 214254 àkáǹtì nọ́mbà fáwọn aláìní.